رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال ما جلس قوم في مجلس يذكرون الله سبحانه وتعالى إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده. Telah diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim bahwasanya tidaklah duduk di suatu tempat orang-orang itu kecuali sama para malaikat diliputi, kemudian sama siapa? Allah Subhanahu wa taala dicucurkan rahmatnya, kemudian namanya panjenengan sedaya dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala. قال صلى الله عليه وآله وسلم ما من قوم اجتمعوا على ذكر الله سبحانه وتعالى يذكرونه ولا يريدون بذلك إلا وجهه إلا ناداهم مناد من أعلى سماء الدنيا قوموا مغفور لكم faqad abdalallahu sayyi'atikum hasanat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten enten tiyang mukmin sing kumpul bersama mengingat namanya Allah Subhanahu wa taala, tujuannya hanyalah Allah Subhanahu wa taala, maka orang yang seperti itu dipanggil oleh penduduk langit yang memanggilnya, berdirilah kalian dari majelismu karena kalian semua akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan diganti kejelekannya panjenengan dengan kebaikan. Amin. Qala sallallahu alaihi wa alihi ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru fihi Allah subhanahu wa ta'ala walam yusallu fihi ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam illa kana lahum hasratan yawmal qiyamah. Masyaallah, salam, amin. Tidak ada suatu kaum yang duduk di dalam majlisnya kok dia tidak menyebut namanya Allah subhanahu wa ta'ala ataupun namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kelak yang dihasilkan hanyalah kerugian di akhirat. Faqala nabiyuna Dawud alaihi salam, ya Rabbi, idza ra'aitani atajawazu majalis al-dhikri aw atajawazu majalis al-dhakirina ila majalis al-ghafilina faksir رجلي فإنك إذا كسرت رجلي تلك نعمة تتنعم بها علي. Nabiullah Dawud berkata, jika saya tidak datang di majelis ilmu ataupun majelis zikir karena kemalasan saya ataupun kesulitan saya ataupun dosa-dosa saya, maka pecahkanlah kakiku atau rusakkan kakiku, karena itu lebih nikmat daripada ketika saya bisa hadir tapi tidak hadir. Rawi Imam Bukhari fi sahihihi anna lillahi subhanahu wa ta'ala malaikatun tasihu fil ardi tabhathu an majalis adh-dhakirina falamma yajiduna majlisan من مجالس الذكر ومجلسا من مجالس الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيناديهم ملك من الملائكة هذه هي بغيتكم هذه هي غايتكم فتجتمع الملائكة حول ذلك المجلس وترفعه إلى الله سبحانه وتعالى. Imam Bukhari telah meriwayatkan dalam sahihnya bahwasanya ada malaikat yang tugasnya mengelilingi bumi, mencari umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang berzikir, yang mencari ilmu, kemudian namanya dilaporkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilaporkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلما يرفع الملائكة ذلك المجلس إلى الله سبحانه وتعالى يسأل الله سبحانه وتعالى ملائكته لا يسألهم بغية معرفة الجواب منهم لأن الله سبحانه وتعالى أعلم منهم بما يفعلون عباده. يسألهم الله سبحانه وتعالى ليجعلهم شهداء عليهم في دينهم وفي آخرتهم. فيقول الله سبحانه وتعالى لملائكته يا ملائكتي كيف تركتم عبادي. Ketika kalian semuanya hadir dalam majelis zikir, kemudian namamu dilaporkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tidak menginginkanmu kecuali dengan suatu kebaikan, dan antum akan dijadikan syuhada, dan namamu akan selalu diingat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, kenapa kalian meninggalkan sesuatu karena aku? Fataqulul malaikatu ya Rabbi tarakna ibadaka yukabbirunaka wa yusabbihunaka wa yastaghfirunaka wa yahmadunaka wa yashkurunaka. Kemudian malaikat itu berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, wahai Tuhanku, aku meninggalkan hamba-hambamu itu, mereka sedang mengagungkanmu, mengesahkanmu, mensucikanmu, membaca alhamdulillah, bersyukur kepadamu, dan membaca istighfar, meminta ampunan kepadamu. Yas'alullahu subhanahu wa ta'ala malaikatahu fayaqulu lahum wa hal ra'awni. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala dawuh ing malaikatipun, apakah mereka yang hadir dalam zikir itu melihatku? Taqulul malaikatu wallahi lam yarawka. Malaikat berkata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tidak pernah melihatmu. Fayaqulu Allah Subhanahu wa ta'ala li malaikatihi fakaifa bihim law ra'awni. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada malaikatnya, bagaimana jika orang yang berzikir itu melihatku? Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, Taqulul malaikatu wallahi law ra'awka lakanu aktsaran nasi syukran laka wa dzikran laka wa hamdan lak wala ma taraku dzikraka walau fainatan minaz zaman. Kemudian malaikat berkata, jika dia melihatmu, maka dia tidak akan pernah lupa zikir kepadamu ya Allah, dan dia tidak akan pernah lupa bertasbih kepadamu ya Allah, dan dia tidak akan pernah lupa meminta ampunan kepadamu ya Allah, dan dia tidak akan pernah melupakanmu sekalipun itu hanya sebentar. Fayasalullahu subhanahu wa ta'ala malaikatahu wa yaqulu lahum وَمَا الَّذِي يَطْلُبُونَهُ فِي مَجَالِسِ ذِكْرِهِمْ ذَاكَ. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada malaikatnya, apakah yang diminta oleh hamba-hambaku ketika hadir dalam majlis zikir? Taqulul malaikatu ya Rabbi innahum yatlubuna jannatak. Ya Rabb, kata malaikat, mereka meminta surgamu. Fayaqulu Allah Subhanahu wa ta'ala li malaikatihi wa hal ra'aw jannati. Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada malaikatnya, apakah orang-orang itu melihat surgaku? Taqulul malaikatu wallahi lam yarawha. Malaikat berkata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, demi Allah, niku tiyang boten nate ningali surgane panjenengan ya Allah. Fayaqulu Allah Subhanahu wa ta'ala li malaikatihi fa kaifa bihim law ra'awha. Allah Subhanahu wa ta'ala dawuh ing malaikatipun, pripun nek hambaku niku ningali surgaku? Fataqulul malaikatu lillahi subhanahu wa ta'ala wallahi law ra'awha lama inshaghalu anha wala ma samahu li ayyi shay'in
يشغلهم عن الجنة حتى وإن كان مثقال خردل. Malaikat berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, demi Allah, jika dia melihat surgamu ya Allah, dia selalu akan mensibukkan dirinya untuk menyebutmu, selalu sibuk untuk zikir mengingat kepadamu dan tidak ingin melupakanmu sekalipun hanya sebentar saja. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala li malaikatihi wa min madza yasta'idunani fi majalisi dzikrihim. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada malaikatnya, apa yang diminta dia dari perlindunganmu supaya saya tidak terkena sesuatu itu, apa yang diminta, kata Allah. Taqulul malaikatu ya Rabbi innahum yu'idunaka min narik. Ya Rabb, kata malaikat, dia ingin selamat dari api nerakamu. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala li malaikatihi wa hal ra'aw nari. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada malaikatnya, apakah dia pernah melihat nerakaku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Fataqulul malaikatu lillahi subhanahu wa ta'ala wallahi lam yarawha. Kemudian malaikat berkata, demi Allah, tiang niku mboten nate mirsani nerakane panjenengan ya Rabb. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala li malaikatihi fa kayfa bihim law ra'awha. Allah dawuh ing malaikate, pripun nek tiang niku mirsani neraka kula? Taqulul malaikatu wallahi law ra'awha lakanu ab'ada an-nas minha wa haraban minha wala ma in syaghalu bi syai'in yuqarribuhum minha. Malaikat berkata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, demi Allah, kalau orang itu melihat nerakamu ya Rabb, mereka akan selalu mensibukkan dirinya untuk menjauhi dan untuk lari daripadanya, dan tidak akan berbuat sesuatu yang bisa mendekatkan dirinya kepada nerakamu. Fayaqulullahu subhanahu wa ta'ala ushhidukum ya malaikati anni ghafartu lahum. Amin ya Rabb. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada malaikatnya, persaksikanlah wahai malaikatku, sesungguhnya aku sudah mengampuni dosa-dosanya semua. Fayaqulu malakun minal malaikati ya Rabbi inna hunaka rajulun hadara fi majlisin min majalisi dzikri lam yurid bidzalika jannatak wa lam yasta'id fihi min narik wa innama jaa'a li hajatin khassatin fi nafsihi. Kemudian ada salah satu malaikat yang berkata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, ada orang itu datang di majelis ilmu ataupun majelis zikir, tapi tidak mempunyai tujuan agar masuk surgamu ataupun selamat dari nerakamu, tapi dia datang dengan tujuan kepentingan pribadinya. انظروا معشر الحاضرين إلى رحمة الله سبحانه وتعالى وتعظيمه وتشريفه لمجالس الذكر ومجالس الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي يجتمع فيه عباد الله سبحانه وتعالى على محبة الله ورسوله، إذ قال الله عز وجل في جوابه عن هذا الملك هم القوم لا يشقى جليسهم. Lihatlah wahai hadirin akan rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah kepada orang yang hadir dalam majlis zikir ataupun majlis sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka yang hadir tanpa niat mencari surgaku ataupun jauh daripada nerakaku, mereka tetap tergolong orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang mendapat rahmatnya Allah, orang-orang yang mendapat maghfirahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. يقول ربنا سبحانه وتعالى في حديثه القدسي إن عبدي إذا رفع إلي يديه وهو عاص
يقول يا رب فتحجب ملائكة الله صوته عن الله سبحانه وتعالى. ثم يقول ذلك العبد يا الله فتحجب الملائكة صوته عن الله، فينادي المرة الثالثة ويقول يا الله فتحجب الملائكة صوته عن الله، فيقول الله عز وجل لملائكته يا ملائكتي إلى متى ستحجبون صوت عبدي عني؟ لبيك عبدي لبيك، لبيك عبدي لبيك، أشهدكم يا ملائكتي أني غفرت لعبدي. Dalam hadis qudsi, yaitu kalamnya Allah Subhanahu wa taala yang dilewatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala berkata, ada satu daripada hambaku, dia adalah orang yang bermaksiat, tapi ketika dia memanggil namaku ya Allah, malaikat menghalang-halanginya. Kemudian memanggil lagi ya Allah, masih dihalangi oleh malaikat. Manggil lagi ya Allah, masih lagi dihalangi oleh malaikat. Kemudian Allah berkata, sampai kapan engkau menghalang-halangi hambaku yang memanggil namaku? Saksikanlah wahai malaikat, sesungguhnya aku sudah mengampuni dosanya. ويقول ربنا عز وجل أيضا في حديثه القدسي إني لأجدني أستحيي من عبد الذي يرفع يديه إلي يقول يا ربي يا ربي يا ربي، فتقول الملائكة يا الله يا إلهنا إن عبدك هذا الذي يتضرع إليك ليس أهلا لأن تغفر له، فيجيب الله عز وجل ويقول أنا أهل للتقوى وأهل للمغفرة، أشهدكم يا ملائكتي أني غفرت له. Allah Subhanahu wa taala berkata kepada makhluknya, kepada hambanya, bahwasanya dalam hadis qudsnya, sesungguhnya aku ini malu kepada hambaku yang mengatakan ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Kemudian malaikat berkata, ya Allah, orang itu bukanlah orang yang berhak mendapatkan maghfirahmu ataupun ampunanmu. Ketahuilah wahai malaikat, sesungguhnya aku menerima takwanya mereka dan aku menerima permintaannya mereka. Saksikanlah wahai malaikat, sesungguhnya aku telah mengampuninya. دعونا نتمتع برحمة الله سبحانه وتعالى التي تعطف بها وتلطف بها على بني آدم، على هذه الأمة. لما عصى آدم الله سبحانه وتعالى في الجنة وأنزله من الجنة إلى الدنيا، فقال له الله عز وجل يا آدم لا تجزع لأنني أخرجتك من الجنة وأنزلتك إلى الأرض، انزل إلى الأرض وتذلل لي فيها واكسر نفسك فيها وزد من شوقك إلي فيها ثم أعيدك إلى الجنة التي خلقتك فيها لأنني خلقت الجنة لك. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala, kita diajak oleh beliau untuk merenungkan rahmatnya Allah, lemah lembutnya Allah, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ketika itu Nabiullah Adam, lihatlah, ketika itu Nabiullah Adam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam bumi. Apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Wahai Nabiullah Adam, engkau jangan merasa kecewa, jangan putus asa. Engkau saya turunkan di bumi agar engkau
merendahkan dirimu kepadaku, agar engkau selalu menaatiku, agar engkau rindu kepadaku, agar engkau memutuskan hawa nafsumu, dan aku akan mengembalikanmu ke surga kelak. Li'anni khalaqtuha lak. Karena aku menciptakan surga untukmu. فقال الله عز وجل لآدم هل كنت تريد أن أعصمك من الخطيئة؟ Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada Adam, apakah engkau waktu itu ingin saya jaga dari kesalahanmu, dari kemaksiatanmu? فقال له نعم يا ربي. Maka Nabiullah Adam berkata, ya Allah. فقال له لو عصمتك وعصمت أبناءك من الخطيئة فلمن أجود برحمتي وفضلي وكرمي. Jika aku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, mengampuni kesalahanmu, kesalahan anak cucumu, maka siapa yang akan engkau temukan daripada selainku tentang rahmatku? انظروا معشر الحاضرين إلى رحمة الله سبحانه وتعالى، إلى رحمة الله سبحانه وتعالى بنا. Maka lihatlah wahai hadirin tentang rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita semua. ماذا قال ربنا عز وجل في الحديث القدسي؟ Apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis qudsi? لو يعلم المدبرون عني كيف انتظاري لهم وشوقي لترك ذنوبهم لتقطعت أوصالهم من محبتي ولماتوا شوقا إليه. إذا كان هذا حالي مع المدبرين عني فكيف يكون حالي مع المقبلين علي؟ Dalam hadis qudsinya Allah Subhanahu wa ta'ala berkata, jika ada orang yang berpaling dariku, jika seandainya dia mengetahuiku kalau aku menunggunya, maka dia akan berusaha untuk mendekatkan dirinya kepadaku, dan dia akan memutus segala urusannya, meninggalkan segala urusannya hingga dia bisa mencintaiku. Lihatlah Allah Subhanahu wa ta'ala menunggu hambanya yang berpaling kepadanya, berkata seperti itu, aku menunggumu. Lalu bagaimana keadaannya orang yang selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala? قال ربنا عز وجل من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب ومن تقرب إلي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن أكره الموت وأنا أكره المساءة. Allah Subhanahu wa ta'ala berkata dalam hadis qudsnya, siapapun orang yang memusuhi kekasihku, maka dia telah diizinkan untuk berperang denganku, dan tidaklah ada hamba yang mau mendekat kepadaku kecuali lewat jalan fardu yang telah aku tentukan. Kemudian jika dia memperbanyak ibadah sunnah yang telah ditentukan olehku, oleh Rasulullah SAW juga, maka dia akan menjadi kekasihku, dan dia akan mendengar dengan cara pendengaranku, dan dia akan melihat dengan cara penglihatanku, dan dia akan berjalan dengan cara jalanku, dan dia akan
yamsi, dia akan berjalan dengan jalanku. Dan ketika dia meminta pertolongan kepadaku, maka akan saya tolong. Dan ketika dia meminta perlindungan kepadaku, maka akan saya lindungi, kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis qudsinya. Masyaallah hadirin barakallahu fikum. Amin. Para hadirin, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan barokah kepadamu. Amin. Inna Allah Subhanahu wa ta'ala an'ama 'alaina bil hayat. Allah Subhanahu wa ta'ala sampun maringi kita sedaya kenikmatan, yaitu kenikmatan hidup. Wa khalaqana Allah Subhanahu wa ta'ala bila syai'in. Allah Subhanahu wa ta'ala sampun menciptakan kita dengan tanpa syarat ataupun tanpa sesuatu. Wa khalaqa lana wa an'ama 'alaina min ni'amis samawati wa min ni'amil ardi wa bi ni'amil bihar. Fattakhidhu ni'matallahi subhanahu wa ta'ala 'alaikum wasilatan lifazqi al-hujub, lifazqi wa kharqi wa nakhri al-hujub allati baina al-'abdi wa rabb. ولا تتخذوا نعم الله سبحانه وتعالى عليكم وسيلة لبناء تلكم الحجب التي تمنع العبد من القرب إلى الرب. Allah Subhanahu wa ta'ala sampun maringi nikmat ping panjenengan sedaya, entah itu nikmat yang datangnya daripada langit ataupun yang datangnya daripada bumi. Nikmat-nikmat yang telah diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita semuanya, jangan sampai menjadi penghalangmu semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi jadikanlah nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita semua sebagai wasilah supaya kita semua tambah dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. لذلك ربنا سبحانه وتعالى يقول في حديثه القدسي: يا ابن آدم لا تخافن مني سلطان ما دام سلطاني باقيا. يا ابن آدم لا تخشى من ضيق الرزق، لا تخشى من ضيق الرزق، وخزائني ملآنة، وخزائني لا تنفذ أبدا. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa ta'ala dawuh ting hadis qudsi, ya ibn Adam la takhafanna min di sultan madama sultani baqiya wa sultani la yanfadu abada. Ya ibn Adam la tasha min dzikir rizq wa khadaini mal'ana wa khadaini la yanfadu abada. Wahai anak Adam, janganlah kalian takut dengan yang memiliki kerajaan selama kerajaan saya masih ada, dan kerajaan saya tidak akan pernah sirna selama-lamanya. Janganlah kalian takut wahai anak Adam dengan sempitnya rezeki, sementara perbendaharaan rezekiku masih full, masih penuh, dan perbendaharaan rezekiku tidak akan pernah habis selama-lamanya. Ya ibn Adam khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab وضمنت لك رزقك فلا تتعب. Ya bani Adam, wahai anak cucu Nabiullah Adam, aku menciptakanmu untuk beribadah, maka kalian jangan main-main ketika beribadah. Dan aku sudah menjamin rezekimu, maka kalian jangan capek-capek mencari rezeki. Ya Adam, إذا رضيت بما قسمته لك أرحت بالك وقلبك، وإن لم ترضى بما قسمته لك سلطت عليك الدنيا وما فيها تركض فيها رد الوحوش ثم لا يكون لك منها إلا ما قسمته لك. Ya anak Adam, wahai anak cucu Adam, aku sudah membagikanmu rezeki. Jika kamu ridho kepada
pada rezeki yang telah aku kasihkan, kata Allah kepadanya, maka aku akan bahagiakan, senangkan hatimu, jasadmu. Tapi kalau engkau tidak ridho dengan pemberianku, dengan bagianmu yang telah aku tetapkan kepadamu, maka kamu akan selalu dipersibukkan oleh dunia. Ibaratkan kalian yang sibuk mencari dunia karena tidak ridho dengan pembagiannya Allah, seperti halnya hewan melata yang selalu tersengok-sengok ataupun selalu mencari kelaparan, tapi tidak akan mendapatkannya kecuali yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ibn Adam, inni laka muhibbun. Allah Azza wa Jalla yaqul ana laka muhibbun. Subhanallah. Allah Azza wa Jalla yukirru bihubbihi lana. Allah Azza wa Jalla yuhibbuna akthara mimma nuhibbu nahnu anfusana. Allah Azza wa Jalla yuhibbuna akthara min ummina wa akthara min walidina wa akthara min waladina wa ahlina wa nas ajma'in. يقول الله عز وجل لنا يا ابن آدم أنا لك محب، فمن حقي عليك أن تكون لي محبا.